ole zanin chu Dolly Parton la coat of many colors de la lo pianchhuah dan kha kanzir don ani kum sang kha zakwa som nga vel kha ania Dolly Parton he kum ko mi lek alania Tennessee Ram Smoky Mountains lang chunga intedakte an khosa a anpa hian huan le lo ram anei lova na thobik anei lo anu hian in lama en kolber train fa som patni anneya anei tura po hian an boy ve thin hle ane pon fen pheikhok leina tur poisa po annei ngai lova Dolly hian a soi thin kan re theya ma se kan lim thin kanin mangai na awangin ate sikul kalnan po thomna tha annei ngai lova a u te ta hluite thenom te pe khom te an ha mai thin kum khat chu sikul tran a hun dona Dolly hian aril ruwa chuan thomno thar ka nei ve a hun to atia naupang dang anga moi taka kalve achak em thin ani ma se apa chuan heti hian na shila boite kan nei thairi lawani ati Dolly chu aril runa in achapa ma se anu evili hian ain rei thailo chuta anu chuan Dolly lungai su keiman itan thil thadeu ka siamang atia anu chuan ne thum chung zet athuya engtin nge asiam an ina pon hlui an nei ang te a khon khoma thenom ten an peito puan chia te a u te pheikho khruya puan sen deuh te anu pon fen hluya pol deuh te rong sang ani vek mai chung chu atana athui khoma asiam chun zoma atopa chuan kot moi em rong sang in siam aron chuak ta ani asen apol ashing a eng anin pol nuaya ataksa a chuan an in mil thabok si Dolly chuan a hmu vele chuan a au chula nu amoi lu tuk ti in a kwa vong chumini a chuan khovela fanuhlim ber ani hial ome anu in thetiang hian a shila he puan hi poisa in a lei theilo ka hmangai na zong ne na ka siamani ati sikulati elna le Dolly channa atu ka chuan Dolly chuan a ko thar ha in sikulakala alim ema ma se classroom a alu rualin naupang dang ho chu an lo nui haka enteu Dolly ko chu puan chi ani so anti anu kha re theilu tuka puan chi a thrui khom very ngot ani hi an nuya anti ela an deu so thin Dolly chu a chapa ina ho nuwa anu ne na asuita anu chuan adara akwa heti hian atia boite hei hi shereng ro Bible Joseph kha apa in puan rong chi sang mangin kor asiam saka a unau ten an thika an huwa a ma se pathianin a hmangaya ati ro puya ikor hi poisa ina a lei theilo hei hi keini chung kwa in hmangai na le thorim na ani hei ayaman towa umlo ati chu thu chuan Dolly ril ro a siam tha a kor kha za pui to lova a chuang ta zo kane kumsom ni nuwa chuan Dolly hi khovel rampum huapa zai thiam lar takaloni towa studio wa athuwa anau pan lai kha angai toileta anu ku jung chalte an ena an re theilai te ma se an hlim zia te kha minute som ni chung lekin he la hi aziak ta tum kha chu kot pakha ta oma rong chi sang asiamani kanu in min siam sak ania puan chia chawin siam ma se thuang takin ka ha thin atlang zara tangin me makta doi ten an ngai thla a Grammy Award adonga tun thlengin mi te tan retheina kara po mangai na hluber ti entir na hla ani Dolly hian tun thlengin khakot kha alakol tha a museum a ada a mi te hena asoi thin kan re theya ma se kan hausa mangai na kan nei awangin engtik kumati chuange October ni som pathum kum sang khazakwa somsari pakhan RCA recording atlang zara chumi kumvek October tha a chuan album po alo chuak ngal album mengi coat of many colors ti ania hei hi Dolly album pariat na ania ma se hei hian a minga choilar ber la hlotlin dan Billboard Hot Country Song a number palina athlenga Billboard Hot 100 a number za somruk pasari athlenga Grammy a kumsang khazakwa somsari pania Best Female Country Vocal Performance atan nominate ane Country Music Hall of Fame 500 Greatest Country Song of All Time somruk parukna da ania Library of Congress sangni sompalia National Recording Registry da ania hemi omsia chu US ramtana hlalhutak hum haltlak tina ane
maktak chu hela hi dolin minute somni chung leka aphua ania ma se tun thlengin a hlalar berzinga atel hei hi doli tan turning point ani tak anina dik tak a entir tun hmalama chuan doli hi blonde sexy singer angin mi ten an hria ma se hela atang hian chung kore thei atanga lo chuak ril ru tha pathian ngei sak mi ti an the thiam ta mi te thin lunga khoi em ani anu le pa chanchina soi apa in hela a hriat nuwa atrapa inu le ke hi min ti ro pui tak zet ani ati chu wangin doli tan hian a hlubik ani tv le film thlengin kum sang ni sompanga a NBC in Dolly Parton's Coat of Many Colors film an siama million som paruk chuangin an ena chumi atang chuan thalai te zinga hela hi alar le zual a signature song concert a asange nge thin mi ten mit tuin hen an ngai tla thina a soi thin hei hi kanun na chanchin ani doli hian hetiang hian a soi thin bok kare theilai min hriat chuatira ma se kan hausak zia min hriat chuatir bok dolin hela a phua hnuwa kumsom hni dona vei hnuwa anu in a ko chiam kha alakol ti a hrechuaka anu in bolhoboma a pei don lai alo hmuwa alo da thale ta ane tuna chuan Nashville Country Music Hall of Fame da ania mi sangkha chuangin nikhata an entrin kora khan rong som pathum ma oma a then chu alo bal towa a then alo tet to bok ma se doli tan chuan khovela thil hluber ani hela ti chuanuwa apa Robert Partonan radio wa ngai thak ma sak perin a trap char chara ka fanu hian kan re theilai ber point min ti moi thei ani ati chumi hnu loka apa chu aborala chu wangin doli tan hela hi apa ta na saknu hnung ber anita kumsang ni sompanga NBC TV in Dolly Parton's Coat of Many Colors film an siama Dolly naw panlai changtu chu naw pang kumkomi ania film a khan anu in puan a thui lai naw pang ten an nui lai anu in a hnem lai zong zong a tilang vek ani sikul tam taka bullying donan an manga midang anin thuam dan awangin nui su ti inzir tirna tan an mang kauran tam takin nu mangaina sarmona an manga cancer patient te rethei chung kwate tan be seina hla ani Dolly Parton chuan hetiang hian a soi thin he hla hi ka tan chuan ka diary ania kanat lai te ka hlim lai te kanu mangaina zong zonga kimati naupang dang hawin ikor chu puan hlui an ti lain anu in he kor he ka mangaina ani ati chu wangin Dolly chuan a hre thiam ta kan nei tam lo awangin kan re thei lo tu emo in min mangai lo awangin kan re thei zo kane Dolly no eveli hian ni thum chung he kor siam nan hian amanga zana bati eng hnuaya a thui thin an ena machine a umlova kutin a thui veka a kut zung tang te chu ana vek thin a fadang som pakhat te hawin enge isiama antia anu in unaw nu tan thil special taka siama ni ati mai thin atopa a thui zo vela Dolly chu a han hak tira alo hatok chia anu in a hnunga zipper abel sakbok naupang hawin an nui hnuwa Dolly te class teacher Miss Sewell hian alo hria class hunga adinga hetiang hian a soya Dolly ko ri han en teu hei hi hmangaina khat ania poisa ina a lei theilo ane chumi atang chuan naupang then khat an ngoi ta a then khatin an dil ve hial ane kumsang khazakwa somsari pakhata hla atlang zara alar chhozela a hlo masak ber chu Dolly in anu hena dollar sang khat apea anu in alo hniala imamo zo kang ati ma se Dolly chuan nu hetiang hi kanu ta na kati thei tlem te ani atia Dolly chu kumsom riat apel towa ma se concert a hela ya sakdona piangin ala tap thin kanu khawana to ma se he hla ka saka piangin min langai thlain karing ani ati Dolly in interview a soi thin anu in a thui sak ko ta khan rong song bathum la ya oma a sen chuan mangai na lan tira a pol chuan be seina a hring chuan nun na thar a eng chuan hlimna hei wanghian Dolly tan korkha rong sang sanga khat nun en tirna ane kum sang khazakwa somsari pahnia concert a mechena pang pakhat hian ako tang chia rong sang sang puan ha in alo kala
anu in doli hla ka ngei thla ka tangin ka siam sakati chumi atang chuan US rama coat of many colors day ti in sikul chen khatin an hmang chana naupang hoin an puan hlui an ha khom thin concert a he hla asak ma hian hetiang hian a soi thin he hla hi katan chuan tong china ang ania kanu ka ngei tu an awangin anu eveli hi kumsang ni pathuma aborala mase dolin aruma akurkha alo lakol thakeu ani arilru ana emo achau emo ani apiangin apoma amuchin kanu ku anga kanin nga yati hela hi tong som panin an let to a Germany Japan Brazil apo an ngai thlana sa hle an soidan chuan kan re thei ma se kan chung ku kanin mangai ti entirna hla an mang doli chuan poisa in minti hausalova kanu in ko dong chi sang sang manga min siam sak khan min ti hausa zo kate ole khati zo khani